Malázia hakarak koopera ho governu Timor-Leste, dudu prosesu dezenvolvimentu nasionál. Sesta-feira ne'e, Ministru Investimentu, Komérsiu no Indústria Malázia, Datuk Seri Utama Tengku Zafrul Abdul, sorumutu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha Palásiu Governu Dili. Iha sorumutu ne'e, Malázia hato'o sira-nia kompromisu atu koopera ho Timor-Leste, hodi dudu prosesu dezenvolvimentu rai-laran. Aleinde ne'e, prezensa Datuk Seri Utama iha Palásiu Governu sai sasin ba serimónia asina akordu entre Timor Gap ho kompañia Vesta Malázia. Tanba sira hakarak investe iha projetu Tasi Mane Timor-Leste. Ohin, sira asina tiha ona Memorandum of Understanding ho Timor Gap, ho Westar. Westar, Westar nia na'in mak ne'e. Sira hakarak investe iha ita-nia projetu Tasi Mane ne'e, ne'ebé di'ak tebes. Ita husu boot, kompañia sira husi Austrália bele loke dalan daudaun ona para ita asina tiha akordu lalais ba be hodi maluk sira seluk bele mai mós investe. ASEAN ne'e, Malázia dudu ita, dudu kapás. Hakarak katak durante tinan ida ne'e, iha chairmanship Malázia nian, ita bele tama ona sai membru ASEAN. Ida-ne'e maka ita mós sei dudu hela. Ida-ne'e maka ita mós sei dudu hela. Mas Malázia prontu atu kontinua nafatin ko'alia ho maluk sira seluk, rai sira seluk para ita bele tinan ne'e ita tama ona. Malázia hakarak koopera ho Timor-Leste, liuliu atu dudu ita-nia prosesu dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Enkuantu Ministru Investimentu, Komérsiu no Indústria Malázia, Datuk Seri Utama Tengku Zafrul Abdul, hateten, Malázia sai testemuña ba empreza Timor Gap, ne'ebé iha ona disponibilizasaun atu koopera ho sira. Commerce and Excellency Vice Minister of ASEAN, together with me, team Ambassador, Ambassador Dato' Amarjit, and also Tan Sri Syed Azman, Chairman of Westar Group, and also the team from Westar. So first of all, I'd like to say thank you to Your Excellency Prime Minister for granting us the audience and your time for today's meeting. Today we witness how Malaysia and Timor-Leste companies can work together, where we've seen how Timor Gap and Westar started their cooperation in a big investment between the two companies to support the growth of the aviation sector in Timor-Leste. Number two, we are here to continue our commitment of support to Timor-Leste bid to be a member of ASEAN. Right, as a minister in charge of the economic pillar for ASEAN, as chair of ASEAN this year, we are working closely with the team, your team, sir, to ensure that we are ready to support your entry into ASEAN. La'ós ne'e de'it, Malázia mós iha komitmentu hodi kontinua apoiu Timor-Leste sai membru ba plenu organizasaun rejionál ASEAN. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.